2019 lub 2 hlis ntuj. Tab tom noj peb caug ntawm lub teb chaws Nyab Laj, sab qaum Xa Pas ntawd na, los mus rau Los Kais ntawd. No yog ib lub kwj ha tob kawg nkaus na. Thaij rau nej saib sab roob zuag zuag tim no yog mus rau Suav teb lawm xwb. Lub hauv hav no yog tus nrim teb los yog ciam teb ntawm lub teb chaws Nyab Laj thiab Suav. Cov niam txiv pej xeem uas tab tom nej pom lawv dhau tuaj no yog lawv tuaj mus noj tsiab peb caug nyob rau pem lub nroog Fas Loos, lub Mws Khu. Nej pom pem tim tej no, Hmoob nyob xwb na, qhov dawb dawb ci pem tej no. Muaj ib txhia hluas nkauj tseem nyob tau zoo nkauj thiab ntxim hlub kawg na, kho siab ib txhis yuav coj nej pais saib cov ntxhais hluas nkauj Hmoob lawv tuaj nkaum toj los yog tuaj ncig ua si pem lub hauv toj. Vim rau qhov lawv lub teb chaws no nws tseem coj tau lub hauv toj, nws tsis tau yog hais tias lub tshav pob, ces lawv tseem siv ua lub hauv toj no hais tias hauv toj xwb, tsis tau yog lub chaw kov pob na. Tej nej pom puag nram tej no yog lawv tej vaj tse nyob rau hauv no xwb. Kho siab kawg na, yog leej twg tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau teb chaws no, rov qab mus txog rau lwm lub teb chaws ntshe yuav nco thiab kho siab heev. Vim rau qhov tias lub teb chaws no yog lub teb chaws qub es tej laus thaum ub ib txwm nyob. Yog leej twg tseem tham tau tej tug hluas nkauj ntxim hlub tso tseg teb chaws no ces pom tej movie no ces tsis quaj los lub kua muag yeej los lawm os. Qhov nej pom ntawm no yog lub teb chaws Suav yuav mus rau sab qaum teb. Lub teb chaws Hmoob uas puag thaum Hmoob nyob es